Ei jienv zinh dauh nyei eix zoux, cingx daaih haih duqv njoux oc. Tin-Hungh nyei en njaaux mbuo guangc nqoi maiv taaih Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix gorngv yie norm-norm Sunday daaih zoux leiz-baaix nyei, fai yie zoux Tin-Hungh nyei gong camv gau, zoux haaix nyungc yie maiv taaih Tin-Hungh, yie hnangv nor maiv taaih Tin-Hungh oc. Maaih deix mbuo hnangv naaic hnamv oc. Mv baac dauh Pastor Jeremiah gorngv, kungx daaih Sunday school fai daaih zoux leiz-baaix se i ziex norm ziangh hoc hnangv oc. Hnangv naaic se mv gaux benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei oc. Mbuo zuqc ndorm muonz oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv faaux hnangv naaic, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh hnangv, mbuo cingx daaih haih maaih Tin-Hungh nyei en. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv ziex norm ziangh hoc hnangv cuotv liuz, yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv cuotv liuz naaic, mbuo cuotv ga'nyiec mingh camv haic, ziangh hoc camv haic, mbuo longc mbuo ziangh hoc zoux ganh nyungc jauv oc. Maaih deix ninh mbuo daaih naaiv, daaih naaiv se ninh mbuo eix leiz daaih hnangv oc. Mbuo gorngv daaih zoux leiz-baaix naaiv joux waac naaiv, mbuo gorngv guenx mingh oc. Jiez gorn wuov ninh mbuo gorngv guenx mingh, gorngv daaih zoux leiz-baaix hnangv jangx wuov, eix leiz zoux hnangv nor nyei. Ziouc heix ziangx nyei waac gorngv worship, worship naaic mbuo mienh waac gorngv buoqc zaangc nyei, buoqc zaangc Yesu, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo gorngv guenx mingh oc, dauh dauh mienh ninh gorngv guenx mingh zoux leiz-baaix hnangv jangx, naaic hnangv jangx wuov eix leiz zoux hnangv nyei, guaih daaih hnangv nyei, zoux taux eix leiz zoux hnangv oc. Hnangv nor mbuo yaac haih tiuv oc, gorngv guenx mingh. Mv baac mbuo zuqc mv zeiz eix leiz zoux nyei oc. Mbuo zuqc gengh longc nzengc mbuo hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv se benx buoqc zaangc nyei jauv oc. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv buoqc zaangc. Tin-Hungh naaiv se Singx Lingh. Yo^han 4 zaang 24 yiemc wuov, gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh se longc Singx Lingh oc. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh zaangc. Maiv zeiz longc wuov nzuih fai gorngv haaix nyungc oc, gengh longc Singx Lingh zaangc nyei. Buoqc zaangc zoux ei, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh, maiv zeiz daaih kungx daaih ei leiz zoux hnangv. Daaih ei leiz zoux hnangv se maiv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyungc oc. Dorh baamh gen nyei jauv daaih benx da'yietv nor, Ziouv Tin-Hungh gorngv naaic maiv taaih ninh oc. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc torh Tin-Hungh nyei jauv, dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv nyei oc. Hnangv cingx daaih bun Tin-Hungh maaih njang-laangc. Zien sienx Tin-Hungh mbuo zuqc guangc nqoi baamh gen nyei hnyouv oc, hanc zoux nyei yietc zungv sic, hanc zoux nyei yietc zungv jauv. Ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv mbuo ganh. Hnangv naaic zoux nor mbuo gunv duqv mbuo ganh, yaac zoux faengh fim nyei oc, yaac gan longx Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux jienv mingh, mv dungx dingh. Zoux jienv mingh zuov jienv Ziouv Yesu aengx da'nqaang daaih wuov nzunc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn njien-youh oc. Mbuo ziouc duqv orn-lorqc. Dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc wuov, mbuo yaac duqv buonc nyei njang-laangc, dongh ninh aengx daaih nyei ziangh hoc wuov, second coming wuov, da'nyeic nzunc wuov. Tin-Hungh nyei en oix bun maaih hietc kang oc. Da'yietv kang se gorngv taux Tin-Hungh nyei en. En naaiv joux waac bun nqoi se maaih a'hneiv, haiz njien-youh nauc nyitc, horpc hnyouv. E^fe^so 2 zaang 5 yiemc, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei korv-lienh, weic Tin-Hungh nyei en bun yie caux meih duqv njoux oc. Yesu gorngv nyei waac se benx njoux en yiem Lugaa 4 zaang 22 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh se oix zuqc bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei njoux en oc. Njoux en nyei eix leiz se hnangv kuv zingh kuv nyeic nor, maaih hnamv korv-lienh nyei hnyouv, maaih tengx mienh nyei hnyouv. Ziouv maaih korv-lienh nyei hnyouv taux mbuo dauh dauh, taux ninh nyei bou, fai dongh haaz horngh wuov wuonc mienh oc. Leiz jeiv se benx mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en da'nyeic kang gorngv taux Tin-Hungh maaih korv-lienh hnyouv caux en bun mbuo oc. Da'nyeic kang, en. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en yiem Giduc Yesu aengx daaih ziangh hoc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang 9 yiemc, Tin-Hungh njoux mbuo yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh. Maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic oc. Se weic Tin-Hungh nyei en, ninh ganh nyei za'eix caux ninh nyei en hnangv bun mbuo haih duqv njoux oc. Tin-Hungh oix bun ninh nyei en dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix mienh duqv longx oc. E^fe^so da'nyeic zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic oc, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Tidatc da'faam zaang da'hmz yiemc oc. Ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo cing-nzengc, bun mbuo duqv siang-hnyangx jiex. Da'faam kang en gorngv taux mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. En benx da'yietv hlo jiex, longc jienv jiex yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngx daic mi'aqv. Ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yaac juangc maengc nangh oc, yaac caux ninh zueiz jienv yiem tin-dorngh taux norm hnoi ninh da'nqaang daaih wuov. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux se weic nqa'haav ga'jitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ninh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh en gengh hlo haic nyei. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Da'feix kang en, mbuo buatc Tin-Hungh yaac maiv qiemx zuqc haaix dauh, maiv qiemx zuqc haaix dauh haaix nyungc ga'naaiv oc, maiv qiemx zuqc mbuo bun zinh nyaanh bun haaix nyungc ninh. En se, Tin-Hungh nyei en se hlo haic. Mbuo maiv zic duqv zipv, mbuo zungv maiv funx, maiv funx ziangh yiem naaiv baamh gen nor, maiv fungc ziangh yiem naaiv baamh gen nyei oc. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv bangc zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei ziangh maanc go. Lomaa da'faam zaang 23 yiemc oc. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en oc, longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Lomaa da'faam zaang 24 yiemc oc. Lomaa da'luoqc zaang 23b. Ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo zipv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Da'hmz